Assam University Difu Campus Students Union Akilik Ingsam Jinpen Kichun. Mahamaya Constituency Angkang Gao Chalo Abhiyan Asai Kiding. Ingdeng Po Sir Tokbi Sirvo Muapan Karchu. Karbi Anglong Life kilang kaduga vera do ana phanstami Adap ke me kardom nang pajiriklo kardom. Pinia daba Abirta long penili sami mirina hansepi pinia Abirtang ton pen archuponik tha. Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong along rialong loki charlia hem akang tui nayang deng pulotangte dipurong sopi pen ka helok kilometers near kebalong kedo Assam University difu campus henlo. Bangsolong campus arlo loki charli awar mon ke pami senji lapen kang thurpon jialong jabang phan pura thangthanga chikloni phai sir keparni Assam University difu campus Students Union Akilik paman ponlo Bangsorni ke paman pon Akilik along kaddo kawi pen inghoi pho phan prek jam ke charli asai campenta amen chipidunsi chepate ponlo Lason si Charlie Asakam Kebalong Sitami Tang ni Paisir Kebarni Department Councilor upon Kilik Padoponsi Ninkan Isia Parman Bangpu Bangpi Ingwai Ponlo Kilikalong Ada Por Pai Crazy Pen Pangching Ponsi Arnikang Sam Por Pai Hinia Por an Vote Ke Jokapor Piponlo Bangso Pi Por Pai Ke Thoma Por Malom Pen Vote Ke Lakha Pangching Ponsi Ingsam Jin Pen Kiligang Texitami Labangsor Nisi Patini Ponlo Abirta ki riponlong atengke AUDC SU along kaddo kawi pen inghoi trainer captu laki President, Vice President, General Secretary, Assistant General Secretary along inghoi hini Secretary Cultural Affairs, Secretary Sports, Secretary Magazine lapen Councilor inghoi cap henlo Lason si Councilor ang hoi long kachepahai pon laki Life Science and Bioinformatics Department pen Mirlong Timung Anthropology Department pen Jersong Tiso, Political Science Department pen Demas Tokbi, Assamese Department pen Monica Kilingpi, Geography Department pen Mirina Hansepi, English Department pen Jelina Tisopi, Commerce Department pen Nigita Singh, Hindi Department pen Monjurong Parpi, Physics Department pen Bitupan Buragohai, Lapen History Department pen Jesongrong Piatum Henlo. Halapu General Secretary ang Hoyalong Political Science Department pen Jersong Timongsi ke ongdunga votes pen chepahai ponlo Vice President ang Hoyalong Political Science Department pen Longminder Kiling AGS along Anthropology Department pen Utam Teron AGS Soarlo along pen History Department pen Serdi Hunteron P lapen Cultural Secretary along Anthropology Department pen Angtong Kro Tumsi Kilik chepate pen chepahai ponlo Halapu President along Cherok Basa Inti, Sports Secretary along Ong Song Kro, Lapen Magazine Secretary along Primelin Bepiatum Abangke, Chipati Jok Plot Pensi Anghoy, Chingi Ponlo. Assam University Difu Campus Students Union, Surihini Raing Kora Thompen, Surihini Raing Kora Pli Akili Kehai Tomapan, AUDC Election Chairman, Professor Ajit Kumar Tamuli, Lapen AUDC Pro Vice Chancellor Professor Sivasis Biswas Ariding Pensi ke hai ke hokalo pajir ponlo ke hai tumaphan University along thangthanga chikloni phai krehiniar nisi semi kedeng ajamek paman ponpu Lasonsi bangso kiligalong kachepahai dun General Secretary Jersong Timung lapen Assistant General Secretary Utam Terona hin pen non kevang jiarni University along kopia saisi kedeng ponching jimapu aputhak arjupon sinang Nili General Secretary arpu patui men chemam tanglo non mandir ni te oteking tengpo asi ni ke cheng sia bang ala pulo da kapre ka khai nta du asi hala bang so khai tumpen isi vet mate isi unity ke do ganang sot apen activities amukha bang the university along compik hadak activities kom hek ajoi ni si isman student atum bang mate te participation mang kom hek ti like that non sports amukha kapre ka activities kom hekti da sila high activities ki padoji phan nilihin pen un an bori konik bu university along student atum akisung pen ang ando sila bangso akisung along karbilong autonomous council hin benta ang chirat nang chitudun kenang sot apen ni non general secretary ni man et pen ni ning chi thepik ja lang litum
das bangso university long kisung ke boy do an sitami anchara man chitu dun po si alang pan din chite kardong aprang se kadok awe karbiang ngorat kandame aprang se niliman chithamek mo niliman utom tron lapen nili parni patumi hat jong la university general election along ija suppose pen chipai pon lo lapen nili Assam University di campus along haidat pen nili JS pen president lapen VP atumlong kichirap dun ni phan nili ninga krong pen teng pon lo lapen student atumlong kichirap dun ni phan nili kaitar jap dun lo News Desk Report Karbi Anglong Live Kiwangji Lok Sabha election hut Assam angkang pi pen setami misen pen hai nang chipu Assam Pradesh Bharatiya Janata Party songatum mang ponsi gao chalo abhiyan jamek state angkang pialong deng ponlo Laso teng pen Karbi Anglong arlo setami bangso gao chalo abhiyan asai paduponlo Bangso asaya teng pen Mahamaya constituency angkang arlo bangso gao chalo abhiyan ajamek misen pen ke pachun ponji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council EM Rite Singhia Phan Arpu ke pek pona teng pensi pini Mahamaya constituency angkang along kedo Bampathar Narlongati lapen Matikhala angkang along Kahumri Padodam Bangso Kahumri damaho Jesemet ronga toga no along kedo arara tumalong an sorkar pen ang kipali awar sai do an kipali edji lapen ronga arara tuma kimi water lease along amen ke chethabdun etnangji pupen ke chenglok ke wangji MP ke liga hot BJP racharia songatum koson ben sike ongdung avot pen kache pahai ponangji ma bangso puthak EM inghia sang holapen radang bong chingki chethan padodam Kidamda por hut rada pharman sarkar pen ke pale scheme do an mission pen longlema lapen kiledam de ke do anadima long puthot ke wangji por hut ason scheme ke pale dam thuji pupen ke danglok rada tum kidu ke sung lapen rong rubaphan ke mission ason do an ke pale thuji aphan pupen ke danglok ason alam the rada tum pen chingki chethan pon thu News Report Karbi Anglong Live Patumi longni da hawar langsokang thu appa madunga long kedo jonasing tokbi achatai long ingdeng pho nokbe sir tokbi mate sir wo mo phan tokbi chingru mamaya tum pen chipatir piponsi karcho mate kachiki moja mek deng ponlu Anerlo por phai isia por malom tokbi chingru mamai amai phu lunse tokbi donmai phu semsing tokbi donmai phu robert tokbi kongchun bang jonasing tokbi atum pen japonsi Nokbe hu sir tok bia phan ka chikimo melo thorponsi ning chingduk ponlo tok bi chingro mamai amai phulun se tok bi pensi radamai pi chari ponsi hu sir wo mu tok bia phan karcho mailong ahin pen kewang atum ana phan kongchon dang jona sing tok bi pensi man ke do karbia po ho pen kangthum karni paduk ponlo mailong ka chetong dun hu sir wo mu asu selet mate ke ja tum pen Nokbe sirwomu akayalamo thanponsi kewang jilangarni anso se sir tokbi aro atum an kachetong petra aro ari kachiri bom lapen tu nokbe sirwomu akaya puthak klarta kalam kachini thupa meji aphan kiri ketar liptami sai kedeng ponchi aphan bidi sore chepa choy pon Kidam thang ni phai kebarni bangso mailong ni hang lapen ni jang karbiang long ardo prek jama dimpen Tokbi sirwomu aro arim chetong ponsi Nokbe sirwomu akaya lamo anchot kalisi kewang jilangarni ke klem kedam nang jiputhak chingwai ponsi kachetong anara datum anisan chora pruisi ningarong chipi ponrin tilo Kidam thang ni phai kebarni labangso mai long chinthong hawar pen recho pin porong rongarak hemari tokbi alhi sarpo man pen chetong dun man peng alhia man pen Tokbang Sarthirongpi Bidi Saratum Dhonsing Tokbi Biren Tokbi Baputi Tokbi Lapen Lunjong Tokbi Atum Anchot Kalisi Rap Chunbang Moheswar Tokbi Sonjit Tokbi Atum Pen Kedanglok Penangan Tokbi Chingru Mamai Keja Atum Lapen Arori Matum Chetong Ponlu Ingdeng Trok Tokbi Chingru Mamai Abangki Amria Hawar Tokbi Arongolongsi Kadopon Pupusi Cheparai Ponlu News Report Karbi Anglong Live
Thang achiklo ni phai kebar ni langme pi rong kimi mati pidong arong along rong ke cho sengching atuma phan tirim kangduk pon Reng PVO atum la pen self help group trok atum chilang pet pen chipatir pi ponsi pidong pathu aklam langme pi rong kimi arong arat pen tirim kangduk ajamek along pachiton ponsi arnisia pharmana sonason kachipate jamek ke paman pon labang so jamek along rong kipar jap ching atuma phan karlitang jang phong hansi karlitang basaing leng karlitang katteron lapen abarim MLA karlitang dhoniram rong pi atuma phansrami ingduk ponlo labang so phi ason kachepati pona jame ke deng pon laki nok be ke kat hon ke jeng bab theli ke ap kachepati padupon lo anikang sama pora hut lun kan kachepati stame padupon bangso long oso ke padokalun dihunalun hai hui kachepati paman pon tirim kangduk pona puthak thirangke tum karjo hut nangke pachini donke lapuson henlo sang leng la pen yang phong han se atum dak riap ke hang ka bori det pen long le phelang long lo la pen ni tum na dak tirim kan du ke bi cheng alam bang ke ing hunar be ka du na do ko na so yani pen sin ni tum cheng wai pen sin ni tum tirim tong du pon la pen sin ni tum hala so pang cheng det pen ni tum ning kan ko rai si ba do lo ni tum non ang deng ke le deng ko ra si ba do lo song bong ke ing hunar be non thang akisung awela Ningkaning koira isi an plengit elo la manglitum kelher grup enta kacirap lunbar kan barin dapat dupon ang manglitum kacirap dun katel hel grup trok am nilitum cingrum si dak cirap situ dun itu Keroni pen mohanteron karbieng long live Pinia Abirta ke lapuansi kang ton poniklo